Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba ri lalenna iyawe subuh mabbarakkae, tomopi koritu napinrai Puang Allah Ta'ala umur malampe, itofaro watakkale majjappa, enrengnge apainringeng sehingga engkaki mulle makkai ajeta lao ri masjidna Puang Allah Ta'ala untuk papolewi sempajang subuh nasaba berjamaah matti, insyaallah. Salawat nennia passalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kotofaro lao ri lise bolana, sahaba'na, nennia idi to engka makkacueri Nabitta hatta yaumil qiyamah, gangka apolengenna esso kiamat. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tottori olo lebbi maneng. Minasa koritu rampengki silappa dua lappa ada-ada assiparengngerangeng, yarega bicara-bicara pole ri agamata, naitu seddi judul, appa rupanna wawang iya engkae riuddani ri suruga. Sebagaimana dalam sebuah hadis yang bersumber dari salah seorang sahabat Nabi yang bernama Ibnu Abbas, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu," na iya surugae, "mushtaqatun ila arba'ati nafarin," muddanewi lao ri eppa rupanna tau. Jadi, surga itu merindukan empat golongan manusia. Tentu ini adalah suatu keistimewaan. Tania alena muddani ri suruga, akan tetapi alena riuddani ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niganaro tau yuddani ri suruga naseng Nabitta? Nomoro seddi, talil Quran. To engkae simata tuli baca Al-Quran. Orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Engka seddi urane makkutana lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyul a'malil afdal?" Amala aga ro naseng kaminang malebbi? Amal apa yang paling utama, wahai Rasulullah? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hallul murtahil." Iyaro al-hallu ri lalenna bahasa Arab e to bettuanna orang yang sampai di suatu tempat. Adapun al-murtahil adalah orang yang melanjutkan perjalanan. Jadi to engka lettu ri seddi onrong nappa nafattarui allalengenna. Gangkanna bingung sahabat e makkutana si, "Ya Rasulullah, mal hallul murtahil?" Aga bettuanna ero al-hallul murtahil? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sahibul Quran," iya naseng wakkattaiye inaritu fabbaca Akorangnge. "Alladzi yadribu min awwalihi hatta yablugha akhirah." Iyanaritu to engke baca Akorangnge mappammula pammulanna, hatta yablugha akhirah, lettu cappa'na. "Wa min akhirihi hatta yablugha awwalahu," narekko lettu si cappa'na, napammulai si pemeng mappammula ri pammulanna. "Kullama al-halla irtahala." Tungke-tungke naseng lettu'na, irtahala, napammulaisi. Itulah orang yang dirindukan oleh surga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang senantiasa membaca Al-Quran. De nakkeda to engke baca Akorangnge kacica sitaung. Kan tetapi narekko lettu si, napammulai si, lettu napammulai si. Sepanjang tahun seperti itu. Bukan hanya membaca Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Umma selleng lebbi engka riamasei ri Puang Allahu Ta'ala, iyaro abbaca Akorangnge termasuk ibadah yang luar biasa. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah," nigi-nigi naseng baca seddi hurufu pole ri Akorangnge, falahu hasanah, napunnai ko ritu seddi deceng. Wal hasanatu bi asyri amtsaliha. Nennia iro matu seddi deceng ifalleppi, dilipat gandakan menjadi 10 kali. Lalu kemudian Rasulullah berkata, "La aqulu alif lam mim harfun." De tu naseng wakkada makkada iro narekko mangajiki ibaca alif lam mim, de wakkada iro alif lam mim seddi hurufu. Walakin alifun harfun. Nekia iro naseng alifu seddi hurufu. Wa lam harfun, nennia iro lam seddi to hurufu. Wa mimun harfun, dan huruf mim itu juga adalah satu huruf. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, ifammulai baca makkada alif lam mim, maka itu sudah mendapatkan tiga kebaikan yang dilipat gandakan menjadi tiga, menjadi 10 kali, berarti engkani ko ritu lolongeng 30 appala, 30 deceng. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iro akorangnge bahkan memegang saja Al-Quran, narekko de fale ulle baca akorangnge, yakkatenni toni. Lalu kemudian kita memandang huruf-huruf yang ada di dalam Al-Quran, maka itu sudah terhitung ibadah, terhitung kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarega narekko engka HP-ta, engka speaker-ta, kita putar bacaan Al-Quran, maka orang yang to engka mengkalinga baca Quran, pappada-pada mi naseng anre gurutta, appalanna to engka baca Akorangnge. Jadi inilah golongan yang pertama yang dirindukan oleh surga, talil Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Kemudian yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga, iyanaritu hafizil lisan, to engkae bettuanna jagaiwi lilana. De iro lilana de nakkada ada narekko tania ada tongeng. De nakkada ada narekko tania deceng. Kenapa? Nasaba makkeda Nabitta, "Aktsaru khataya bani Adama," iyaro naseng ana eppona Adam, itu dosanya tu paling banyak, min lisanihi, pole ri lilana. Jadi ada orang nanti yang dilemparkan masuk ke dalam neraka jahanam, de gaga passabarenna, sangadinna na karena de nulle jagaiwi lilana. Gangkanna napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri," nigi-nigi tau mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala nennia lao ri esso ri munri, "falyaqul khairan," nasseri ko ritu makkada ada madeceng, "aw liyasmut," yaregga nasseriwi mammekko. Jadi napagguruki Nabitta narekko de na bettuanna yulle poada ada-ada madeceng, maka jalan yang kedua, liyasmut, hendaklah kita diam. Nasaba tungke-tungke matu iyaro anu engke ipessu pole ri timutta. Setiap perkataan yang kita ucapkan dari mulut kita, itu semua nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko iyaro massue pole ri timutta ada-ada madeceng, maka nawale Puang Allah Ta'ala nasaba suruga. Iyamo narekko iyaro massue pole ri timutta ada-ada de nasicocok sibawa agamae, perkataan-perkataan yang menyakitkan hati saudara kita, napeddiri atinna silessureng selletta, maka itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di akhirat dengan neraka paccallanna. Kemudian yang ketiga, orang yang dirindukan oleh surga, wa mut'imil ji'an, orang yang memberikan makanan kepada orang yang lapar. To engki mappanre to malupu. Termasuk orang yang memberikan makanan kepada orang yang berpuasa. To engke pabuke pakkuasai. Itu termasuk di dalam golongan yang ketiga ini, memberikan makanan kepada orang yang lapar. Pappada pura irampe ri lalenna beberapa subuh yang lalu, makkeda iyaro to mappanre pappuasa atau pabuke pappuasa naseng Nabitta, "Man fattara shaiman kana lahu mithlu ajri." Nalolongengngi appalang pappada-pada appalanna iyaro to napabukae, min ghairi an yunqasa min ajrihi syai'. Iga engkana de nakurangiwi appalanna iyaro to napabukae. Inilah golongan yang ketiga yang dirindukan oleh surga. Oleh karena itu, narekko engka bettuanna pappelebbinna, engka lebbinna pappedalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan kepada kita, maka marilah kita bagikan kepada saudara-saudara kita yang membutuhkannya. Apalagi narekko iyaro ipanre to makessing, to makanja, to matturu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko nassabari iyaro pappanreta bettuanna namawatang tubunna makkasiwiang, maka kita yang memberikan makanan juga lolongeng tokki appalang. Nasaba magai? Nasaba idi nassabari irengngi anre, nassabari namawatang watakkalena tettongngi do tellue pakkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, golongan yang dirindukan oleh surga, Iyanaritu, "Was-shaim fi syahri Ramadhana," to engkae mappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Kedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna pappuasae. Kedai Nabitta, "Inna fil jannati baban," majeppunna naseng ero suruga engka seddi babang, engka seddi pintu. Asenna ero pintue yuqalu lahu Ar-Rayyan. Asenna ero pintue Babur Rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimuna yaumal qiyamah. Iyewe babangnge dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk orang-orang yang berpuasa. Iyaro matu naola pappuasae tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna matu narekko kame'ni lino ipatokkong manenni tauwe ri padang mahsyar, engkana seddi pengumuman, engkana seddi parolli, "Aina shaimun?" Tega maneng naseng ero pappuasae? Tega maneng naseng ero biasa to engkae mapato pakkedde ri yasengnge puasa wettunna to ri lino? Gangkanna ri wettunna riolli pada makkatettongeng manenni pappuasae, lalu kemudian ia masuk ke dalam surga melalui pintu yang istimewa, yaitu pintu Rayyan. Kemudian narekko pada muttamani pappuasae, ughliqa, itutu'ni iyaro babanna Ar-Rayyan, nennia de'na gaga wedding muttamai iyaro Babu Rayyan, rimunri pada tamana-manna pappuasae ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, apalagi ri lalenna iwe uleng Ramalangnge. Makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana," nigi-nigi mappuasa ri lalenna iwe uleng Ramalang, imanan, dengan keimanan, nayakiniwi makkeda iye puasae parellu, parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, dan ia mengharapkan pahala, naddennuangiwi riona Puang Allah Ta'ala, appalanna Puang Allah Ta'ala pole ri puasana, maka aga balasanna? Yaddampengi manengngi dosa-dosana mappura labe'e. Muare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napatamaki ri lalenna salsewwanna iwe eppa'e golongan iya engkae simata riuddaniwi ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.